lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le teˇ yanˇ le a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ g'a pa taw leuˉ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na chehˇ ve, law na chehˇ ve, haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ teh taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ bawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˉ ve 55, kaꞈ naˉ 8 leh 9. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˉ ve 55, kaꞈ naˉ 8 leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lehˬ miˬguiˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, ngaˬ ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ mvuh jaˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh ponˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ maˇ kuiˬ ve k'oˆ yaꞈ dawˇ yaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ hpehˇ baˬ hpehˇ hk'a laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ nyi awˬ suhˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve bon hkawˇ na ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peuˬ leh, Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'aꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ te leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw ce le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui shawˍ tehˆ daꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a gu faˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ g'aˇ maˇ yuˬ leh, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ leh yawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yawˇ paˇ lo laˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ ce g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, nawˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha yawˇ geh lo laˬ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo k'aꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ awˬ lawn le. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chaw miˬguiˬ leh mvuhˇ naw hk'e peu daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw, lehˬ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai ve hk'e le, hpu shi cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o hpu shi aꞈ cuˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu shi cawˬ paˍ teˇ hpaˍ teˇ hpawˇ lo k'o yawˇ hui maˇ dawˇ haˍ. Aˬ ma pa taw le, hpu shi maˇ cawˬ paˍ awˬ pon k'o, caˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi cawˬ paˍ awˬ pon k'o hk'e leh, a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ haꞈ shaˉ g'a ve hk'e hk'a biˇ taˆ keu taˍ leh gawˇ leh chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve Covid 19 a naˍ chi ve lehˬ, nawˬ hpu shi cawˬ maˇ jaˇ leh, nawˬ geh ngaˬ maˇ laˬ maˇ k'oˆ lawˬ le. Hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ a naˍ chi ve aꞈ tawˍ maˇ g'a ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'o a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh, lehˬ ngaˬ chi hk'e te faˍ k'o, a naˍ chi ngaˬ geh maˇ geh la taˍ. Lehˬ ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ a pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ ngaˬ dawˇ nyi shawˍ nyi leh te g'a k'oˆ leh, cuˇ yiˍ hk'oˆ lo huˉ yeˬ chehˇ ve kaꞈ chaw teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ yaˇ chi, hpu shi cawˬ ve aꞈ kaꞈ maˇ nyi law, lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve aꞈ kaꞈ maˇ nyi law, Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ paˍ k'o, ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ jaˇ ve pa taw leh a naˍ chi ngaˬ geh maˇ geh la g'a k'oˆ leh, maˇ faˍ maˇ liˉ te chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui chaw naˬ teˇ hpaˍ nyaˇ nyi le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ i ve maˇ leuˆ le. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw geh maˇ k'ai maˇ k'oˆ law le. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve chaw geh maˇ k'ai le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw geh maˇ k'ai le. Awˬ moˍ awˬ chiꞈ hehˇ ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ cawˬ ve chaw geh maˇ k'ai maˇ k'oˆ law le. Ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'aˇ va kuiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve ngaˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ lehˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ shuˍ la ve yoˬ le. Hpu shi cawˬ paˍ k'o kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon maˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a naˍ chi ve geh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ chiˇ gu maˇ g'a ve pa taw leh, cawˬ aˉ ve hpu shi chi ma ma awˬ pon g'a dawˇ hkiˉ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'o kaꞈ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ a naˍ chi geh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh k'oˆ leh le, maˍ naˆ uiˍ maˇ g'a-oˬ le, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve, Yeˍraˍmiˆ liꞈ kaꞈ naˆ ve k'awˇ kaꞈ nehˉ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui lehˬ hpu shi cawˬ k'o maˇ dawˇ haˍ, cuˇ yiˍ cawˬ k'o maˇ dawˇ haˍ, lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ k'o maˇ dawˇ haˍ, lehˬ kanˇ paˆ aˉ yaˇ cawˬ k'o ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Lehˬ yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve, ngaˬ hui g'aˇ uiˍ haˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peuˬ shawˍ, G'uiˬsha chi awˬ g'aˇ taˆ uiˍ k'oˆ ve law le. Yawˇ htaꞈ shiˍ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh awˬ g'aˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Tawˇ naˆ ve liꞈ kaꞈ naˆ ve 3 kaꞈ nehˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi ve kaꞈ, G'uiˬsha chi nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ ve aꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, ce chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ nyi ma uiˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw chi saˆ ceˬ behˆ le, a cehˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ peu daꞈ jaˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'e leh, chaw yaˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh nyi ma uiˍ puiˉ ve yoˬ. Lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ k'oˆ ve le. Yawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ, yawˇ geh lo teˇ jiˆ laꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ leh chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw hk'aˬ ma peu daꞈ le k'oˆ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve hk'aw dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn teˇ k'o maˇ k'oˆ-o le, a shu k'a shiˍ ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ leh G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ nyiˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve a loˍ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ ve pa taw leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ te k'ai leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ miˬguiˬ taˇ pyawˬ te, yawˇ hk'aˇ yawˇ luˬ suh sheˆ suh kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ peu-eˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, oˇ kaˬ lo chaw nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ leh yawˇ ve awˬ pa lehˬ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ viˉ paˍ leh awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e shuˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa lehˬ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le, awˬ viˉ paˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ. Maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve kaꞈ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le chaw haiˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ la k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ nyi gaˇ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ. Chi hk'e chaw haiˬ chaw luˬ kuiˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ ca te toˇ leh yawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ suh kaꞈ hpehꞈ suh piˇ le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ leh yawˇ te k'ai ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui nyi leh haꞈ yuˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, ngaˬ hui a yehˇ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Chi hk'e le ve chaw k'awꞈ la leh kaꞈ k'awꞈ daꞈ la tuˬ maˇ heˆ le. Ponˬ laˬ htaˇ hk'e le ceh awˬ piˍ hk'aˇ ceh awˬ pa awˬ ve awˬ suhˉ awˬ ka k'awꞈ g'a k'o, yawˇ k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ paˍ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ chaw yaˇ maˇ awˬ ve nyi mawˬ kuiˬ chi hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ kaꞈ nu saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ kaꞈ lehˬ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ leh G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ lehˬ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sha k'o hk'e le chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ k'o chaw haiˬ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ nyi gaˇ. Chaw daꞈ ceh teˇ nyi gaˇ ve le. Yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo kaꞈ a ciˉ tawˇ yaw sha ve a k'o, a ciˉ haꞈ maˇ ve a shuˍ ve le. A ciˉ haiˬ ve a k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o nyi ma maˇ zuhˬ naˉ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ sheh mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ, yawˇ haiˬ ve a pa taw leh yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ k'awꞈ daꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi a pa taw leh a yeˇ te tuˬ maˇ loˍ. Awˬ viˉ paˍ ve mvuhˇ miˬ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ paˇ lo chehˇ a ve chaw k'o maˇ nyi mawˬ ve hk'e le, venˇbaˆ k'awꞈ taˍ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa lehˬ chi hk'e maˇ heˆ lawˬ le. K'awꞈ la ve awˬ yaˇ paˍ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ aˉ k'aꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e te aˉ k'aꞈ yaꞈ piˇ, awˬ yaˇ paˍ oˇ ve k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ve yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ ve yoˬ. Hkuiˉ nuˆ kaꞈ awˬ suhˉ hk'a dehꞈ tcuhˉ piˇ ve, laꞈ peˍ kaꞈ awˬ suhˉ hk'a dehꞈ tcuhˉ piˇ ve, aˉ poꞈ kaꞈ awˬ suhˉ hk'a dehꞈ tawˇ hpfuhˇ piˇ leh, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ kaꞈ k'awꞈ te ve yoˬ. Chi ve lehˬ awˬ pa teˇ g'aˇ ve nyi mawˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh nyi mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ leh G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ peu daꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e taw haiˬ k'aꞈ haiˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e taw miˬguiˬ taˇ pyawˬ te k'aꞈ te lehˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e taw hpehꞈ aˉ k'aꞈ hpehꞈ aˉ yaꞈ piˇ. Nawˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve lehˬ, ngaˬ geh lo k'awꞈ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ geh lo k'awꞈ la, ngaˬ geh lo nawˬ pon yaꞈ k'aw hk'a biˇ cawˬ, nawˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ geh lo hk'a biˇ cawˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ lo tiˍ jaˇ, yawˇ ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw daꞈ geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw luˬ hkuiˇ chaw chaꞈ chiˆ maˇ nyi gaˇ le. Nyi mawˬ kuiˬ ngaˬ hui chi ve nyi maꞈ shawˍ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ a ve le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yaꞈ la ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve lehˬ ceˇ, chaw daꞈ awˬ pon yaꞈ la ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ loˍ ve chaw awˬ pon, g'a k'oˆ k'o chaw haiˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve yoˬ ceˇ. Chaw haiˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon le, mehˉ k'ai chehˇ ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'e leh yawˇ hk'aˇ yawˇ te leh haiˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai piˇ-oˆ, maˇ ca g'aꞈ nyi, maˇ ca nyi le. Ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ yoˬ, ponˬ laˬ htaˇ ve yaꞈ k'aw ceh k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ paˇ taˇ ca neˇ mehˍ, yawˇ paˇ neˇ k'o awˬ meh k'aꞈ luˬ-e shawˍ le. Yawˇ paˇ ca neˇ leh yawˇ awˬ chawˇ ca te piˇ paˍ kaꞈ chaw yaˇ chaw maˇ daꞈ ve nyi mawˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ. Nawˬ hui daꞈ chehˇ ve chaw awˬ pon ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ ceˇ, mehˉ k'ai ve chaw awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw aꞈ kehˉ mvuhˬ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ maˇ le k'oˆ k'o, maˇ ve suhˍ gaˬ peuˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, သေကောင်းလေ ကျွန်ုပ်မဆိုးပါ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw lehˬ, nawˬ daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ lehˬ nawˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'e leh nawˬ daꞈ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ k'awꞈ daꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ daꞈ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ nyiˇ pun nawˬ aꞈ kehˉ maˇ k'awꞈ daꞈ k'awꞈ te g'a ve chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw chi hk'e maˇ heˆ. Nawˬ daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ kaꞈ, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hk'aw cawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, ngaˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ g'aˇ va tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw leh chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˬ hk'e taw taw peu daꞈ e le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ lonˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na chehˇ ve hk'e leh ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn aꞈ g'a k'oˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui ngeh chaweh ve hk'aw lo k'oˆ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve Aˍbraˍhanˍ chi aꞈ G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve le. Chi pa taw leh Aˍbraˍhanˍ kaꞈ lawˇ nyi a ve, hk'aˬ ma lawˇ nyi kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ maˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ nyi k'o kaꞈ, Saˍraˆ kaꞈ a shaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ, suhˍ leh-oˬ ve. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ, chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ suhˍ leh a laˇ k'o yaˇ maˇ cawˬ puiˉ-oˬ ve law. Chi pa taw leh Saˍraˆ chi kaꞈ yawˇ chi ve a dawˇ haˍ ve le. Chi pa taw leh yawˇ dawˇ haˍ ve pa taw leh chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ dawˇ nyi a nyi ve le. Ngaˬ yaˇ maˇ cawˬ puiˉ-oˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ ceˬ ma geh zuhꞈ tcuh ve yoˬ. Oˇ hk'e te zuhꞈ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ tiˉ k'o g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ tuˬ ve Iˉcaˆ htaꞈ k'awꞈ g'a la ve yoˬ. Iˉcaˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ awˬ kaˍ lehˉ lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ tawˆ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve lehˬ, shoꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ awˬ ve awˬ kaˍ lehˉ lo canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ law maˇ g'a leh, chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ, chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ leh kanˉ te g'a ve pa taw leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ naˆ sehˆ taweh haˍ kuiˬ ပြဿနာ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh le, Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, maˇ awˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ leh ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui shawˍ tehˆ puiˉ ve yoˬ. Shaˍ shaˍ leuˉ leh lehˬ, a shaꞈ gaˬ la peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, maˇ awˬ ve teˇ k'o cawˇ ve naˉ, maˇ cawˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hpehꞈ la ve, hpehꞈ aˉ ve aꞈ teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve cawˇ ve, ngaˬ te ve cawˇ ve, ngaˬ dawˇ ve cawˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui yuˬ tiˍ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ nyi tuˬ lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law awˬ hk'aw lo Suhˉ Jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 6 leh ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve lehˬ, Giˉdonˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ sheh poˍ piˇ a ve htaꞈ yawˇ hui leuˇ e leh, lehˬ yawˇ hui chi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Baˍlaˆ g'uiˬsha tuˉ taˇ ve lehˬ, Aˍmaˍlehˆ g'uiˬsha tuˉ taˇ ve awˬ kaˍ nuˇ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ tuˉ taˇ kuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ te hpoˆ leh tuˉ taˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ ve tuˉ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui chi awˬ kaˍ nuˇ ve g'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ haiˬ kanˉ chi ve htaꞈ te la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te ciˍ yanˍ piˇ le? Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ ma muiˬ ve vaˇ ve yoˬ. Ceˇ paˍ teˇ hpaˍ, ceˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ hu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve ceˇ paˍ caˍ ma uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a caˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Aˍmaˍlehˆ chaw, Miˇdiˍyaˍ chaw lehˬ heh puiˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, heh puiˉ hk'aw chehˇ paˍ yuˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ chaw, yawˇ hui ti taˍ ve caˬ shiˍ teˇ hpaˍ, yawˇ hui ti taˍ ve jawˬ teˇ hpaˍ, yawˇ hui ti taˍ ve a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ hpaˍ taˍ leh yawˇ hui ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ henˇ yuˬ lo yuˬ leh yawˇ hui dawˆ caˇ, yawˇ hui g'euꞈ caˇ shaw hpoˆ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a meuꞈ jehˇ ve yoˬ, g'a kawˆ jehˇ ve yoˬ, g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon lehˬ G'uiˬsha geh lo yawˇ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'awꞈ jiˆ k'oꞈ e ve yoˬ yawˇ hui. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ geh jiˆ k'awꞈ la ve htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chaw nyi nyi le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'oˆ a ve hk'e le yoˬ. Chaw yaˇ nyi mawˬ kuiˬ hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ chaw bon chaw maˇ shiˍ puiˉ ve, G'uiˬsha hk'e taw taw htaiˍ hk'awꞈ piˇ a ve lehˬ, G'uiˬsha hk'e taw taw yawˇ hui htaꞈ ga piˇ leh bon naꞈ piˇ a ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tuˉ taˇ kuiˬ aꞈ kaꞈ k'awꞈ yuˬ baˬ leh awˬ kaˍ nuˇ ve G'uiˬsha g'a k'awꞈ tuˉ taˇ ve hk'e taw taw haiˬ ve kanˉ te ve lehˬ, chi pa taw leh yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha chi nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'e hpehꞈ gaˇ k'aꞈ hpehꞈ piˇ, ngaˬ a yeˇ maˇ te. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hui canˇ paˍ hk'aˬ hk'e taw taw te luˬ k'aꞈ te luˬ piˇ, ngaˬ maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ hui maˇ heˆ k'aꞈ ngaˬ awˬ pon chaw hk'a biˇ cawˬ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo nyi nyi le, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ maˇ taˍ law. Lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ geh lo k'oꞈ e leh lawˬ hkawˉ ve ceh kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ pawˆ tiˉ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te awˬ hk'aˇ gu le? Yawˇ hui ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, Giˉdonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha Giˉdonˍ geh k'ai leh Giˉdonˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Giˉdonˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo lehˬ, awˬ meh bvuhˬ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ uiˍ ve chaw ceuˬ 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Giˉdonˍ lehˬ chaw ceuˬ i jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˬ myoˇ ngeh lehˬ, luˬ myoˇ jiˇ k'oˆ ve chaw ceuˬ uiˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi i jaˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve Giˉdonˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Giˉdonˍ G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve tawˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suhˉ Jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ ce, ngaˬ lehˬ chaw ceuˬ i jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ kehˉ chaw ceuˬ uiˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ. Ngaˬ chaw ceuˬ i jaˇ pa taw ngaˬ te maˇ g'a taˍ, ngaˬ hkawˇ kaꞈ maˇ na laˇ taˍ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Giˉdonˍ chi, G'uiˬsha-oˬ ce, ngaˬ awˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ cawˬ leh awˬ g'aˇ uiˍ leh aˉ yaˇ uiˍ ve ngaˬ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ k'oˆ ma. Ngaˬ chi ngaˬ hui mvuhˇ chehˇ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw lo shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve yaˇ paˍ leh hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ geh lo teꞈ chiˉ aˉ yaˇ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Ngaˬ kehˉ aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ ve ngaˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ce. Yawˇ hui teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ leh tcuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Giˉdonˍ ce, yaꞈ nyi nawˬ canˇ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ ca bawˆ e tuˬ ve lehˬ, nawˬ chaw teˇ g'aˇ chaw ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh nawˬ te luˬ ve hk'e ceh hpehꞈ tuˬ yoˬ ce. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi mawˬ ve Miˇdiˍyaˍ chaw, Aˍmaˍlehˆ chaw k'oˆ ve lehˬ, heh puiˉ hk'aw chehˇ ve canˇ paˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw moˍ lonˉ, chaw ceuˬ lonˉ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve kawˆ jaˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve hk'e ceh hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hehˉ ceh tiˉ nyi mawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo canˇ paˍ lonˉ nyi mawˬ ve, Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ canˇ paˍ ehˉ hk'e ceh nyi mawˬ ve awˬ lawn Giˉdonˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, awˬ g'aˇ i ve yaˇ paˍ ehˉ Giˉdonˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ leh chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha dawˇ law ve G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw chi hk'aˬ ma ma peu daꞈ le k'oˆ k'o, choˬ kaˬ lo ceh nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ Giˉdonˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ lo le, Giˉdonˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ Giˉdonˍ kaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ leh, lehˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ tcuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Miˇdiˍanˍ chaw teˇ hpaˍ, Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ pa taw, yawˇ kaꞈ shaw hpoˆ g'a ve hk'e le hk'a biˇ shaw hpoˆ ve. Hk'e te leh maꞈ bawˆ e yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le naˉ, chaw maˇ k'o maꞈ bawˆ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Giˉdonˍ, nawˬ chaw maˇ jaˇ. Nawˬ chaw maˇ jaˇ. Chi pa taw leh nawˬ chaw chi kawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ e tcuh. Awˬ lawn k'o, nawˬ chaw maˇ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui maˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui canˇ paˍ bawˆ g'aˇ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ haꞈ nawˬ hui maˇ yonˍ taˍ. Ngaˬ haꞈ nawˬ hui g'aˇ maˇ va taˍ. Chi pa taw leh nawˬ hui chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ e tcuh. Giˉdonˍ kaꞈ kawˆ puiˉ ve chaw k'awꞈ e tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 22,000 g'aˇ tuˬ k'awꞈ e ve yoˬ. 10,000 g'aˇ cawˬ sheˍ. 10,000 g'aˇ tiˉ cawˬ ve, chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ hk'aw k'o 10,000 g'aˇ tiˉ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ hk'aw 10,000 g'aˇ kaꞈ cawˬ sheˍ, chaw maˇ jaˇ sheˍ. Giˉdonˍ, nawˬ chaw maˇ jaˇ sheˍ. Chaw chi ma ma cuˇ leh canˇ paˍ ca bawˆ e k'o, ngaˬ hui chaw maˇ leh ngaˬ hui aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ leh, lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ ve tehꞈ dawˇ laˇ. G'uiˬsha g'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ htaꞈ g'aˇ maˇ peu la, ngaˬ geh maˇ jiˆ loꞈ la la, lehˬ, yawˇ hui ngaˬ geh maˇ laˬ la ceˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu piˇ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo shiˍ k'ai, hkui ciˉ teh leh iˉ kaˆ dawˬ paˍ teˇ moˍ leh, laꞈ sheh toˆ leh hpuiˇ hk'e le lehꞈ dawˬ paˍ teˇ moˍ nyiˇ moˍ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Laꞈ sheh toˆ leh hpuiˇ hk'e lehꞈ dawˬ paˍ teˇ moˍ htaꞈ leuˆ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi teˇ moˍ pehˬ tehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, oˇ kaˬ lo chaw k'awꞈ leuˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chaw chi 300 g'aˇ ceh leuˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve yoˬ ceˇ. Ngeh chaweh ve hk'aw g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 300 g'aˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu Miˇdiˍyaˍ chaw, Aˍmaˍlehˆ chaw leh puiˉ hk'aw chehˇ ve yawˇ ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'e k'o, chaw 300 g'aˇ leh hk'aˬ hk'e te maꞈ ca bawˆ e haˆ tuˬ le. Le, chaw 300 g'aˇ hk'aˬ hk'e te shu aꞈ ca g'aˇ tuˬ le. Shu awˬ maꞈ yaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maꞈ bawˆ chehˇ ve, maꞈ bawˆ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maꞈ yaˇ hk'a biˇ laˬ ve. A shu paˇ awˬ leh maꞈ moˍ maˇ k'o, choˬ paˇ awˬ g'aˇ ve. A shu paˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ k'o, chi paˇ awˬ maꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ g'aˇ va, ngaˬ g'aˇ va k'o nyeh, chaw 300 g'aˇ ceh kaꞈ canˇ paˍ chi ma ma ve htaꞈ G'uiˬsha g'aˇ tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw lo aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ cawˬ le. Miˇdiˍyaˍ chaw hk'e le Aˍmaˍlehˆ chaw hk'e ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ k'a ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ laˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve laˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve laˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ, Miˇdiˍyaˍ chaw leh Aˍmaˍlehˆ chaw hk'e le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ chehˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Covid 19 a naˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kawˆ jehˇ chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw hk'e k'o hpu shi aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ cuˇ leh g'aˇ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Covid 19 a naˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ coˇ caˇ leh kaꞈ ponˬ maˇ g'a sheˍ. Chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh chaw yaˇ faˍ g'a ve hk'e le cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teh leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ suh k'ai peuˬ. Yaꞈ nyi ma ngaˬ hui ma miˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ teˇ shaˍ maˇ la ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ teh leh hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ ciˇ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ teˇ shaˍ maˇ la chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ leh ngaˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw leh awˬ dawˇ hk'aˇ leh awˬ kaꞈ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ-oˬ law le, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ lehˬ miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma hk'e le peu daꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'e mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ k'ai yaꞈ piˇ lehˬ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ k'ai yaꞈ piˇ a yeˇ maˇ uiˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, nawˬ hk'aˬ ma venˇbaˆ uiˍ leh nawˬ hk'aˬ ma hpu shi cawˬ maˇ leh nawˬ hk'aˬ ma haˍ g'awˇ leh G'uiˬsha maˇ nyi. G'uiˬsha nyi ve lehˬ, yawˇ geh hk'a laˬ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve naˍ baꞈ teˇ chi ve yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ g'aˇ va-oˬ, nawˬ ve cuˇ yiˍ a tcuhˉ kaꞈ g'a taˇ va ceˇ. Chi pa taw leh, leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu shi htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ law k'o, cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve chaw cawˬ puiˉ law k'o, ngaˬ hui ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve chaw cawˬ chehˇ puiˉ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui shaˉ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ chi lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Lehˬ ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ taˇ g'aˇ va ceˇ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va ceˇ. Ngaˬ hui ve paw sha leh ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ hk'aw kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma ve hk'aw ngaˬ hui nyi ma g'a uiˍ tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve le, chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma uiˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh yaꞈ nyi Covid 19 pa taw leh ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh bon maˇ g'a hpoˆ lawˬ ve pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma maˇ sha. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw kaꞈ bon maˇ g'a lawˬ. Bon yehˬ hk'aw kaꞈ teˇ geh hpoˆ leh bon maˇ g'a lawˬ, bon maˇ g'a chiˇ mvuh. Leh chaw awˬ paˆ kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui chaw yaˇ nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ngaˬ hui maˇ oˬ ve nyi mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a g'a caˇ tuˬ awˬ pon hpeˆ dawˇ leh mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui kanˉ te ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi ceh tiˉ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon g'a lawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a na ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, sha g'uˇ teˇ pawˆ ceh tiˉ bon lawˬ leh bon hkawˇ na ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw paˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, ponˬ laˬ htaˇ k'o shinˉ nyi teˇ nyi ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ pon shinˉ nyi yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, teˇ nyi te leh suhˍ nyi hk'a gaˬ shinˉ nyi hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon shinˉ nyi hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le naˉ, ponˬ laˬ htaˇ k'o shinˉ nyi teˇ nyi ceh G'uiˬsha paˇ lo jiˇ laˬ leh ngaˬ hui bon hkawˇ na ve teˇ naˍ riˍ ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ nyi le le kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ chi g'aˇ peu kuiˬ ca laˇ ve, mvuhˇ shawˉ tuˬ la kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ a shu ve yehˬ k'a hk'aw kaꞈ bon lawˬ a laˇ ve, a shu ve yehˬ k'a bon yehˬ hpehꞈ la ve, teˇ nyi le teˇ yanˇ le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na laˇ ve, awˬ lawn k'o chaw yaˇ ve nyi ma g'aˇ peu kuiˬ ca laˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o nyi ma awˬ g'aˇ g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o nyi ma awˬ g'aˇ g'a ve hk'e k'o, online hk'oˆ lo saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ k'o shu dawˆ teˇ paˉ lo, teˇ g'aˇ k'o nyi mawˬ kuiˬ teˇ paˉ lo, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ maˍ laˇ ve k'o awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a ve, oˇ teˇ g'aˇ maˍ ve htaꞈ na k'o awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a ve le. Teˇ nyi te leh suhˍ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui kanˉ maˇ g'a te aˉ hk'aw tiˉ g'a chehˇ a ve pa taw leh, tanˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ yanˇ le le ngaˬ hui awˬ pon shinˉ nyi hpehꞈ la ve yoˬ. Saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ nyi le teˇ yanˇ le ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na chehˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve yaꞈ k'aw gu laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'a jehˇ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha paˉ lo le, maˇ hkawˇ k'oˆ k'o hpehꞈ yaˇ te yaˇ te tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha paˉ lo maˇ maˇ jiˆ laˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ la tuˬ le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va k'o maˇ hpehꞈ-o law k'oˆ ve nyi mawˬ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha gu laˇ taˍ ve yaꞈ k'aw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve haꞈ kuiˬ cawˬ k'ai yaꞈ piˇ, hk'aw hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ k'ai yaꞈ piˇ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ce. Hk'e k'o, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ geh laˬ ve, yawˇ htaꞈ g'aˇ va la ve, yawˇ geh peu la ve le, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo ngaˬ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ ma leh kaꞈ yaꞈ k'aw hk'aˬ ma leh k'ai yaꞈ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ maˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw maˇ leh, leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui teˇ yanˇ le le jiˆ loꞈ yaˇ veuˬ. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui teˇ yanˇ le le oˉ k'oˍ pui yaˇ veuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ yanˇ le le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ yaˇ veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ feu laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ htawˇ, yehˬ hk'aw chehˇ leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui hpehꞈ tuˬ a hkaw anˬ g'a pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ hk'aw chehˇ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ hk'awꞈ taˍ ve 10 pun teˇ pun leh, shinˉ nyi hpu tanˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a teˇ hpaˍ teˇ geh shaw hpoˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le awˬ pon teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ nyi le le awˬ bon daꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, ha pehˇ gaˇ paˉ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ shiˉ kaꞈ ma G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ, uiˍ ve i ve kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le, teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ k'a le le htaꞈ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ shiˉ k'awꞈ g'a mi la leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ hpehꞈ ve a hkaw anˬ nawˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ponˬ aˉ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve pa taw, awˬ bon g'a maˇ ve, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve chehˇ sha ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ taˉ peuˬ ve, awˬ bon g'a maˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ peuˬ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yehˬ hk'aw chehˇ leh bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ chi pun teˇ pun maˇ k'oˆ, hpu tanˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ shiˉ le le maˇ ve i ve maˇ k'oˆ, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw, kanˉ laiˉ ceuˬ uiˍ la mvuh la leh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ uiˍ la k'ehˬ la leh, shu ve co ha maˇ maˇ htehꞈ hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve miˬ hkuiˇ awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ yeˬ yeˬ la piˇ-oˆ, awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo naˬ beuˬ lonˉ hpehꞈ la chehˇ ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi chaw maˇ chaweh maˇ chaweh pehˉ k'ai leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ maˇ chaweh g'a sho k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve sha tanˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi k'oˍ ve 19 naˬ beuˬ htaꞈ gu fanˬ g'a ve, juˆ fanˬ g'a ve, daꞈ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te tawˆ g'a peuˬ tehꞈ, sha tanˇ gaˬ la chehˇ peuˬ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ kaꞈ gaˬ la leh, mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le naˆ tsuhˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ a naˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, Awˬ pa G'uiˬsha leh shawˉ lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ bon teˇ maˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a chehˇ peuˬ. Mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ ti mi heh awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, muiˬ ti vaˇ ti awˬ hk'aw loꞈ e leh awˬ yawˇ sheˍ leh, ti taˍ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ti mi heh awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ teˇ hpaˍ meh la peuˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ awˬ suhˉ meh la leh yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh leh, caˬ suhˉ caˇ bon lonˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ te chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ te chehˇ ve Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aˆ teˇ hk'aˆ le le htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ bon chiˇ mvuh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ te tuˬ gu chehˇ ve Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aˆ teˇ hk'aˆ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'aw, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ponˬ leh, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve bon chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ bon tcuhˉ peuˬ lonˉ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ bon tcuhˉ peuˬ lo kanˉ te chehˇ ve uˉ kaˬ htaˇ a tuˇ ve mvuhˇ htaꞈ tanˬ leh, awˬ hawˉ lo kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi nehˬ, hiˉ nehˬ k'awˇ nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve uˉ kaˬ htaˇ a tuˇ ve mvuhˇ leh, awˬ hawˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le leh, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˉ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, meuꞈ ve haiˬ ve a naˍ a gawˬ naˬ beuˬ hehnˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi a shu ve laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ha jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ha pa chi teˇ ma awˬ hk'aw lo awˬ nyi cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ Dawˇ ma Riˆ lehˬ, ha pa chi teˇ maˬ 29 nyi k'o, a shaꞈ kaꞈ 29 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ nyi 29 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh piˇ ve, awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ, yonˍ ve daꞈ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ nawˬ piˇ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ nawˬ bon naꞈ piˇ peuˬ ve awˬ pon, yaꞈ nyi chehˇ kuiˬ awˬ tcuhˆ hk'a yeˬ leh, kanˉ awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ leh, bon tcuhˆ shiˉ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ leh, yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon, Awˬ pa ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ Maˍriˆ teˇ g'aˇ chehˇ sha cawˬ sha cu zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ, yawˇ ve yehˬ k'a, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyiˇ hpawˇ ve awˬ e dawˬ hpawˇ reˬ leh yawˇ ve awˬ pi ma awˬ laˇ shiˍ tsuhˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cu zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ, yawˇ g'a te k'ai chehˇ ve maꞈ oˍ shiˍ liˇ kiˉ te ve company teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, shaiˍ lonˉ hpaw leh mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ chehˇ ve shaiˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ k'awꞈ caˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, yawˇ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve uiˍ ve i ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, yehˬ k'a hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ sha ha lehˬ dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ Maˍriˆ teˇ g'aˇ 29 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ 30 hk'awꞈ, 40, 50, 60, 70, 80, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e co zuhˬ ha zuhˬ, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh lo bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ, a shu ve yehˬ hk'aˆ miˇ yaˇ htaꞈ teh taˉ leh, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ caˇ caˇ g'aꞈ dawˬ k'ai ve, kanˉ te k'ai ve yaˇ paˍ miˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ kanˉ te k'ai ve yaˇ paˍ miˇ maˇ k'oˆ, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ pon kanˉ te k'ai ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a k'ai chehˇ ve maˇ k'oˆ, a shu ve yehˬ k'a miˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, hpu ca shi ca k'ai taˍ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ k'ai taˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ Pa G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha lehˬ a k'a yehˬ k'a hk'aw lo tawˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ, ha lehˬ a k'a yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kanˉ te tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ te peuˬ aˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ a k'a k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ bon lawˬ feu piˇ ve yoˬ. G'a k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw ha k'aˉ teˇ caˆ, yawˇ ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ, yawˇ hui ve mawˇ jeˬ hpu shi, Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Awˬ to luˬ ve sheˆ ve, suh ve naˬ ve, mawˇ jeˬ luˬ ve shawˇ ve maˇ hpuˇ maˇ mawˬ leh, ha lehˬ a k'a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˆ hk'aw miˇ yaˇ geh ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha haꞈ shaˉ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'o, teˇ ha g'oˍ hpaˆ, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hawˆ, haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a, haꞈ pehnˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, yehˬ tcuhˉ k'a tcuhˉ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo bon tcuhˉ shiˉ tcuhˉ, yonˍ tcuhˉ hk'a dehꞈ yeˬ ve yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ chehˇ kuiˬ awˬ tcuhˉ hk'a yeˬ leh, kanˉ awˬ tcuhˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh, teˇ nyi le le kanˉ hk'a te caˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, a puˍ a pi, teˇ g'aˇ le le ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha gu na-e laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve mehˆ g'uiˬ tawˆ kuiˬ, kuiˬ tawˆ kuiˬ suhˍ tawˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ mehˆ g'uiˬ shiˆ baˬ laˇ leh, gu na-e gu daꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve dawˇ haˍ kuiˬ, haˉ hkiˉ kuiˬ, kawˆ kuiˬ, nyi ma luˬ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shiˉ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yaꞈ nyi ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ hu leh yaˇ paw tuˬ, yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a chehˇ taˍ ve g'a law taˍ peuˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ lehˉ g'a cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'a hpeꞈ paw tuˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Cheuˬ ve, daꞈ ve, saˍ laꞈ g'oˍ saˍ ma lonˉ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeꞈ paw g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ hu paw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ kaꞈ awˬ e kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha leh, maˇ na maˇ gawˬ, maˇ luˬ maˇ sheˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon hawˉ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hu g'a paw g'a hpehꞈ tuˬ, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Covid-19 naˬ beuꞈ pa taw, cuˇ yehˬ laiˉ maˬ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ laiˉ maˬ g'a hoˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi online hk'oˆ lo Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ doˬ liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, online hk'oˆ lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai chehˇ ve shaˍ ma miˇ bon shiˉ htaꞈ tanˬ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ cuˇ yiˍ bon cuˇ yiˍ htaꞈ online awˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, hk'a biˇ hk'a lawꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ teˇ ceuˬ le le hpawˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˬ piˇ laˇ leh, cuˇ yiˍ maˬ yawˬ htaiˍ mvuh kuiˬ lo chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ leh yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw liˇ vaˇ liˇ kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ awˬ pon, Laˇ huˍ liꞈ leh chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ moˍ lonˉ hk'a dehꞈ hpaw leh, kanˉ g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon cuˇ yiˍ maˬ iˍ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ leh, awˬ htaiˍ hk'a dehꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ leh, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh hk'a dehꞈ yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ponˬ lonˉ teˇ hpaˍ laꞈ sheh caˉ daꞈ taˍ leh, laꞈ caˉ vawˆ leh teˇ geh kanˉ g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ lehˬ, chaw ceuˬ ehˉ hpehꞈ htawˇ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ ve, yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ ve, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve hk'e le, teˇ ceuˬ le le hpawˇ yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'a te k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le, hk'a te k'ai chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ htawˇ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh, kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, a shu chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve hk'e, a shu ve mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve hk'e, G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, awˬ bon naꞈ leh yuˬ yehˇ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ le le yehˬ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ g'a chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ htawˇ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ peu daꞈ kuiˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ peuˬ ve hk'e, g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shu ve chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ a loˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ nyi ma uiˍ ve hk'aw lo a shaꞈ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˉ hk'a dehꞈ yeˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ, g'a kaˇ g'a na ve bon hkawˇ awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh yehˬ hk'aw chehˇ leh bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ k'ai peuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ chi pun teˇ pun piˇ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ peuˬ ve tanˇ tuˬ geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ k'ai peuˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve biˇ lawꞈ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon shinˉ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shinˉ, yaꞈ nyi teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le leh awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co taiˍ taiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. A menˬ. A menˬ. A